Durante e reunion ku Komishon di Parlamento di Turismo ku AHATA, un di e puntonan tresí padilanti ta e echo ku tin mas i mas bishitante ta skohe pa keda na kas di famia, entre otro, en bes di hotel. E tendensia aki sigur tin atenshon di AHATA. Nos a probechá kombersá ku e mandatario enkargá ku turismo pa sa di biaha kiko e maneho lo ta al respekto di e situashon aki. Turista aktualmente ta skohe pa keda den e asina yamá other accommodations. That usually means either apartments, private homes, condominiums. And probably 10 years ago, 15 years ago, less than 5% of our visitors used that kind of accommodation. I mean, frequently it would be people coming from, say, the Netherlands, staying with friends and family. Or, but now, what is happening is that more and more people, particularly with condominiums, are making those units available for rental. And there are a number of different channels that people can use to be able to get access to them, particularly now Expedia, Booking.com, Airbnb, which has become very famous for that, HomeAway.com. All of these are making it very easy for visitors now to use this kind of accommodation. Tambe ta notando un kresementu rápido den kantidat di condominiums riba nos isla. We saw last year, for example, that much of the growth actually took place in that kind of accommodation, and the number of people using hotels really didn't change that much. So we're very conscious of that, and what we're asking for is that if that is going to continue, then standards have got to be put in place. The room tax has got to be applied equitably between the hotel and the timeshare sector and these kinds of accommodation. And we're basically asking for some sort of very increased control. Un kontrol ku segun e minister enkargá ku turismo ya kaba ta trahando riba dje. Kaba tin un protokòl será entre SIAD, de Belastingdienst, ku ofisina di turismo i ya kaba nan ta trahando riba esaki, ya kaba nan ta interkambiá di informashon i mi tin ku bisa ku a komprondé ku den luna benidero ya kaba diferente di adrèsnan e kasnan ku ta risibiendo turista kontinuamente, òf kondominio, apartmentnan ku no ta kontribuyendo, ku no ta pagando e room tax, lo haña un aanmaning, lo haña un aanslag, den kaso aki di departamento di belasting, kaminda ku sifranan, por ehèmpel, ku den nos Radex, nos por mira adrèsnan na Aruba, ku a risibí sierto kantidat di bishitantenan ku a bisa ku nan tambe keda einan i no un hotel, ku e personanan aki naturalmente lo kuminsá haña un aanslag di belasting, kobrando nan naturalmente e room tax, i kaminda ku nan lo mester tin e plicht di prueba e ora ku esaki no ta korekto. I mi por bisa ku adrès ku awor aki awor skohí, ta adrès ku en todo kaso a risibí den un aña mas di 20 diferente hende ku a bisa ku nan tambe keda na mesun adrès. Mester agregá si ku tin condominiums i villas ku si ta kontribuyendo, pero di otro banda e personanan ku nan adrès sali riba e Radex i no ta esaki, lo mester bai kumpli ku nan deber korektamente dentro di poko. AHATA tin na bista tambe e oumento di kantidat di kamber hotelero. Nan a reiterá ku nan ta para tras di proyektonan di ekspanshon di hotelnan eksistente, pero ta kouteloso pa proyektonan nobo. Ehekutivo ta señalá skarsedat di espasio tantu na tera komo na beach. Pa lokual ta trata e proyekto na San Nicolas, AHATA ta aploudí esaki, ya ku pariba di brùg lo tin benefisionan grandi den aspekto turístiko ku lo yuda desaroyá henter e área di nos Sunrise City.